ngishashona mfana. Yeah. Uyajaya umsebenzi baba. Yeah. Hayi ngiyawuchaya. Manje nami ungangijayela yini lapha? Yini leyo gogo efuna ukuchaya? Ngizwa ngabantwana bathi hayi laphana kuwela idolo yonke into elungile. Yeah, kuyenziwa yonke into. Kodwa le phela Angiyabona leyikhango. inkomintsho. Ikhango umhlobo omdala wapho. Hayi ngiyawubona ukuthi ngumhlobo omdala kodwa ke hayi lapha khango. Ikhango sokumele uye kokhango khona ngalo uyadinga enye yakho. Uyadingani? Kathi kuthini lapho? Entsha. Lapha thina siya Ukabe ungendlela wenjani? Izulu liyana uluphume endlini mawoledi. Hayi, ngizolungisa into zami. Amawoledi mina uzambulala lapha ngestress. gogo senza amawindi. Lezivalo. Okay. Manje ungangenzela isivalo esivimba abathakathi. Hayi, thole ngikufanya. Abathakathi bavinjwa ngomkhuleko. Ngifuna isivimba abathakathi, manje ungibhalise. Yeah, lapha kulungisa izivalo nathi Siyakuyenzela ukusela amankomitsho mawoledi. Bamba usole lapho sola khona gogo. Imali yakho Esivimba abathakathi ungangenzela. hayi sivimba abathakathi bafuna ukhuleke gogo bengangeni. Sihle sibhale witchcraft restriction. Hayi mawoledi laba balungisa amawindi. Gogo ufunda kangaka. Amawindi mawoledi awukuthi ungafaka emdulini kube right. Ayikona abathakathi mawoledi. Ibizo lecompany kuyicompany. Mr. Metal speaks. Ayichayiwe mawoledi. Lapha mina meka saboni. Alright. Hayi ungangiflathi. Okay, hayi ufuna ukubona amabala mawoledi. Ngithi ngubonise. Hayi ngethani kontrami. Nasi inkomitsho. La mawoledi bayenza amawindi la. Awubona amawindi. Inkomitsho le imfihlo nayo. Ubona ngiyiletha lapha nganyenyezela wena. Yeah. Ngingadazibe Yeah. ikhanda lyanyamalala. Ngiyathula lithi zwi. Wayitshiyelwa nguSebasingisho. Esaphila. Esaphila wayebhalile phandle lapha. Ngakutshela ukuthi siyafaka iTrinapol. Wabhala I love you. Wenziwa ngephesa. Ngiyabona lapha Hayi, bathi. ungabamba into bantu makwami. Siyabonga siyabasoyisa amawindi la. Hayi libuya ngokunye. Asembe phela swetshonke izinto umnenzele kulesandla. Hawu mawoledi. Mina ngisiza wena. Tshela khamba lawe gogo. Siyabonga mntana. Uphela sihambe baba. Athi vele ubuye wedwa mawoledi. Kathi kokona usela amankomitsho bona. Inkomitsho kabani? Inkomitsho yakho nanisela ngiyami ngiyaphi inkomitsho yakho? Kodwa ulungisa amawindi phela lo. Yebo phela ansenzile yini? Asambe la. Uzahamba undawula. Ngingafuna